Jotono hambai. Miya 31st May 2021, Tripura State Government ni Additional Secretary D Reang signature rwui kaisa memo tikhlaikha. A memo o Rajya Sarkar saka je nominated Village Development Committee, ADC gothon khlai rimani 587 Village Development Committee, chwng ADC rok kwtal oro administration phaimani pore gothon khlaijakmano borok sao legally abo chaya, abo illegal, abo kuno rules o kwrwi. Chwng saran muchungo state government no ADC, it means it is Sixth Schedule Autonomous District Council, Rajya Sarkar ni tolani kuno kaisa institution ya bo, bo ekta autonomous, independent kaisa institution. State government ADC ni internal kuno matter o interfere khlai manya. Bo bini Rajya Sarkar ni samung bo chalogwi mano, but whatever notification chini rules, regulations twi chwng declare khlaimani, announcement khlaimani, bono interfere khlaiwi palta kuno notification rinani abo state government ni kuno ektiyar o kwrwi. The state government administration must know about it. Top IAS officers, Tripura civil service officers, legal experts, you all must suggest the government of Tripura that state government or any other government, intentionally or non-intentionally, they cannot directly interfere in the matter of Autonomous District Council. Because Autonomous District Council itself is a constitution. Oro chwng 163D rules no use khlaiwi samungo phnangwi Village Development Committee chwng gothon ma khlaikha. Norok joton sio je March maso jokhon elected village committee ni meyad pai thangkha, aro koyek mas borok administrator chongwi village committee no tabuk BJP ebong IPFT ni sorkar chalogwi tongo. Aro jonogonni kuno kok sajakliya, jonogonni kuno voice kwrwi aro elected kuno government, kuno administration, ADC o kwrwini bagwi Rajya Sarkar bini muchungtwi administrator rikhlaikha. But now, Tipra Motha jokhon power o phaikha ADC o, now we can exercise the rules and regulations, power, act, whatever is within Sixth Schedule area. Abono chwng khlai mano hai, constitution bisingtwi khlaikha. 163D no twiwi chini CEM, he is empowered to form any kind of committee. 1993 o bo ahai khlaino Tripura rajyo o village committee gothon khlaijakha. Year 2000 o bo village committee gothon khlaijakha 163D rules no use khlai hai. Ebong mono twiwi state government jokhon chwngno hwnkha chini koyekta boktobyo tongo, chwng bai ma salainai. Upomukhyamantri ni cabin o o ADC ni village development committee no rwgwi dui dui bar boithok wngkha. Prothom boithogo borok sakha chwngno je this village development committee moni power and function advisory in nature aro tonwi. Aboni poreno chwng kaisa corrigendum bo tukha. Borokni request no chwng mani yaphan chwng kamo. Kintu chwng borokni, borok bai halok kaham bo tongnani bagwi. We don't want to go in any kind of confrontation with the state government. Halok kahamni bising tongwi borok bai yak bai yak tonglaino chwng samung tangnani bagwi chwng kaisa corrigendum tukha. Corrigendum o chwng sakha je Village Development Committee bo a village o je samung rok wngo monitoring khai mannai, ebong bibinno project proposal ri mannai, village secretary no suggestion ri mannai, time to time meeting khlaiya bano, once in 15 days, gram ni, village ni borok rokni sartho songslishto mamla no twiwi kok salai mannai, bo samung khlaijaknai, amono prostab ri mannai, chwng hai khlai kaisa corrigendum tubukha ebong saka je o village development committee no time to time Autonomous District Council Authority borno guide khlainai. Oro tam chaya tongkha bai. Tini chwng state government no sanan muchungo. Norok jotobar chwng bai discussion naikhe chwng discuss khlaikhai. Norok ja naima chwng abono sakha, okay, mo advice simi se khlainai, monitor simi se khlainai, kuno dhoroner siddhanto borok nahar glak, chwng abo sakha. Tarpore bo eibabe state government miya kaisa memorandum rwui, obo hai khlai mo illegal, mo legal ya hin samani. Chwng tabuk chini thani chwngbo ain kaham no sio, chwng ain siwi no ain ni bisingtwi no omono khao. Chwng tabuk state government ni mo memorandum no challenge khlai chwng court o thangnai. Ebong chini jara ADC bisingo tongnai takhuk tei bukhuk songrok kwbangma tini proshno twi, proshno achaijak bong bwkhao. Omono twi kwbang proshno khainani kuno dorkar kwrwi. Rajyo sorkar sompurno babe ang sao borokni ektiyar o kwrwi, kintu borok jur purbok komono oro ADC ni samung khumungno borok interfere khlai tongo, ebong mono twi chwng court o challenge khlainai hai se court will decide. Number one. Number two, chwng dakti dakti khlai election bo khai din saka borok. Chwng vote o jidi man pore bo village committee to joto no ADC bising. ADC ni phatar hwnkhe ponchayat. Ponchayat o chwng kuno dhoroner rules proyog khai kuno village development committee ba ponchayat development committee chwng khlaiya. Rajyo sorkar ni tamo headache ADC bisingo? Chwng vote jidi mani pore bo borok village ni khomota chini thani rinan naiya. Tamo karon? Tini ang muitu khlai rwna muchungo oro rajyo sorkar no ba Tripura rajyo ni jara sikkhito gonnomanno bekti, jara legal expert, buddhijibi borok no sanan muchungo. To Bangladesh o bo haino wngkha agi Pakistan tongphuru 1971 o Awami League bipul vote joylab khaimani pore bo totkalin Poschim Pakistan ni je sasok, Pakistan ni sasok Ayub Khan nini Awami League no khomota hostantor khaiyani bagwi no kintu 1971 o Bharot juddo khlaiwi 30 lokho Bangladesh ni borok rok shohid khlaiwi aro shohid wngwi tini Bangladesh ekta notun rastro jonmo wngkha. Ang rajyo sorkar ni kornodhar rok sanan muchungo, chini haste ni chini takhuk tei bukhuk song sanan muchungo. Eibabe je tini rajyo sorkar ADC ja khlainan muchungo, abono bada riman bagwi kintu tini Tipraland, Greater Tipraland ahirokni dabi kasai phaibai. Bini bagwi takhukrok moni solution tokhonoi thaginai jokhon chwng Greater Tipraland mannai. Ebong Greater Tipraland ni je bidroho, je andolon, abo kintu rajyo sorkar ni mo kebengmung ni bisingtwi no kintu chengjaknai. Chwng kha paina kuno kok kwrwi, ekdige chwng court o lorai khainai ebong court chini pokhe no rai rinai, abo chini confidence tongo, karon chwng ain ni bisingtwi khlaibai. Bongni kuno ektiyar kwrwi, tarpore borok khlai. Chwng borok bai kok salaikha, ek dopha, dui dopha alochona khlai kok pailaijakni bisingo porjonto tini borok oro hai khlai je ekta memorandum tikhlaimani o D Reang ni bisingtwi. Omo sompurno apottikor, apottijonok ebong mon birudde chwng strong step naharnani bagwi chwng chonglai tongkha. Kuno uanana kwrwi ebong jara tini beaini babe je kuno kichu ADC bising khainai nai rokno Ayub Khan bai Awami League ni Sheikh Mujibur Rahman ni kokno ang muitu khlai rwna muchungo. Borok achugwi tonglak, chwngbo achuk tonglak, andolon cholinai, bidroho cholinai, chini naharmung, chini sompurno sotontro kaisa rajyo gothon khaina abo nangwi tongkha. Tangwi nang tini jara chwngno gosiya borok rok, borok bo nischoi bujinai tangwi omo Greater Tipraland nang tongphai. Takhukrok, tinini bagwi mwswkno chini next je decision rok chwng time to time press ni bisingtwi phai chwng hasteni takhuk tei bukhuk songno chwng sanai. Hambai.